Ka·sara ma·a-pa, jong-ada, chadamberang, anga na·simangna uiatna sika. Chong·motan ma·mong sorkarioni sokbaenggipa tangkarang aro scheme-rang, jeko na·simangni account-o sikatengachim, ba na·simang da·o block-rangni through man·na gita nangengachim, na·simang ia tangkarangko man·na siengon na·simangko ia block-rango kam ka·enggipa saoba manderang tangkako on·skana agangenchimode, ka·sapae na·simang ia tangkarangko gamnabe. Na·simangna on·atgipa tangkana na·simang gus du·na nangja. Na·song ia tangkako on·e ia tangkarangko man·na nangja. Jeko na·simangna mingmanaha, jeko na·simangna chammanaha, jeko na·simangna on·atmanaha, ua tangkarangko na·simang man·na kraa. Uni gimin nok rike on·anio, ba job card-o, ba latrine rike on·anio, aro dingtang dingtang center-oni sokbagipa scheme-rango ian dakgipa obostarang ong·enga ine anga Garo Hills gimikonikon agananirangko knasoenga. Uni gimin anga mol·molatna sika, ka·sara ma·a-pa, chadamberang. Cha·boke cha·aniko on·nabe, na·simangni mipalko ra·seke cha·na on·nabe. Jeko na·simang man·na kraa, na·simang man·na nanggen. Uni gimin saoba sorkarini manderang tangkako dabigenchimode chingna uiatbo, na·simangni nokrangko rikna gita nangengon, na·simangni nokrangko poto ka·na re·rokroke tangka 1000, 2000 bi·genchimode uarangkoba chingna uiatbo, aro dingtang dingtang neng·nikanirangko na·simang man·engon chingna uiatbo. Ma·mong sorkarini scheme, chingni party-ni on·atenggipa scheme-rang ong·a. Chingni party-ni gita dakdilenggipa scheme ong·a. Chong·motan an·chingni padot Narendra Modi-ni dakdilanichisa ia scheme-rang, ia project-rang, ia sanction-rang sokbaenga. Uni gimin iani gisepo cha·boke cha·aniko chinga namnikja. Uni gimin na·simangko indakgipa sinjetani ba na·simangko dake kal·stikanirang donggenchimode chingna uiatbo.